¿Sabías que los hombres roncan más que las mujeres? Es cierto, y aquí te explico por qué en 5 puntos rápidos. Primero, la anatomía. Los hombres tienen vías respiratorias más estrechas. Segundo, el peso. Tienden a acumular más grasa en el cuello. Tercero, las hormonas. La testosterona afecta el tono muscular de la garganta. Cuarto, el estilo de vida. Los hombres suelen beber más alcohol y fumar más. Y quinto, la edad. Con los años, el roncado empeora más en ellos. Ahora ya sabes por qué tu papá suena como una locomotora por la noche. Síguenos nuestros videos para más información en cómo mejorar este problema que afecta a millones de personas en el mundo. Dale like si te gusta y no olvides compartirlo con tus amigos.